Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan killa lunga. Dua goró, haune dua goró. Ki Wahabi moloi ki moloi hozani biya. Dua no goittó hoddé, dua goró, Allah ede asé, Iranore asé, duniyar baca banai douk. Agor zomanar ede asé, Nobi Suleman hoddé iba duniyare ucú goijjé. Baca Nobi Sulemane duniyare ucú goijjé. Iya, Iran hoddé ibe duniyare ucú gorí bolla Allattú mago. Duniyar ar baca banai douk ibare, Iranore. Iman pakka wala, iman. Iranor de asé raza. Ek mota mati ucché de Irane. Falastinor maze. Ibattú de kolma tan mahabbat no tákto, Allar nobi mahabbat no tákto, Allar dor no tákto. Falastinor maze bunna bunna mari fele de, edún Sundi mole, Sundi bile, Sundi, Qatar, Kuwait, Dubai, ore, ore, ina Sundi bile. Tettali gore bunna bunna sak sak mari fele ore, tara hái ze riti dore. Neta na oiye, Qatar raza, Dubai raza, salam alaikum, salam alaikum gore de. Itara Falastinor maze sep maijje hobo ne. Salman gore, tor Saudi Arabor raza Salman ore Falastinor jire matta monot asé re. Gura gura mane sep maijje re, sep maijje re, karaoke me nasibolla jire. Karaoke maze Israel maiya bolle mos goribolla jire, gura gura fure lo lo sep maijje re, kene pise pise sep maijje re no rakho ni. Saudi Arabotte ulla bulla foto ora dua no goijje ora soi no hoi gore. Hé, hon daze hon mole hozani tui? Hé? Tui horiya mole, tui horiya jode fonna horobo jode. Hé? Salman hore ya maze Iran maze ya ba Falastin jeriye lo eng fone gura fone sep mar de, sep mar debo. Israel maze ya daze mos gotte jeribo. Hé, karaoke maze nasibolla jeribo. Israelor raza dolaibolla jeribo. Sep mar de Falastin fone lore lore sep mar de. Nafak wala e goille mili. Hé? E zara Saudi Arab hor, Saudi Arab loi da da de. Hé, Saudi Arab raza ore hidlang hotá no ho, Saudi Arab ore hidlang hotá no ho. Hitarare kafer óile ya óile tara hoj goitte óile den, umra goitte óile de tarare. Hé? Itara addin ya fonna foriyar de, ere fotowa no dik, buijjó né? Musolman, eggúa musolman maille, ar eggúa musolman sai tara ite musolman no. Hé? E hámaha mata foribo tatti, abar diya foribo. E abar de Arab kondinor maze Iran ar dec ekkán. Dua goró Iran Allah, era, iya, Arab decor baca banok. Arab decor baca banok. Ei dase, eze ho bosor. Falastin gode, iya dase, Israel gode, iyan dase, dase undi ba Japanitti lorai der ase, tura mura aitto 10,000 mani asile, hino lorai de, kuno hai tele iya hara sa gumari bile don. In konna konna go duniya zano hung bile baze chire inore. Heng guri Falastinor dase musolman mari zaga loite, loite, loite hari dase. Tui moloi, tui zar, tui koira wan nehi, tui koira wan nehi. Allah nobiye lorai de, inore lorai bade, Mokka Modinati lorai bade, inore dase fore Japani maze fosai dibo. Here zaga diye tarare. Japan, iya maze, Italy maze here zaga diye tarare. Zaga di saat de noin khora kum. Tabare baijja baijja mari mari bunna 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 fura dibi doriyat fil di mari fili dase. Tura ure kuma. Aitto 10,000 kum dase lorai jeriya Falastin maze zaga, oinno zaga maze bout bout decor maze jiye zaga nore. E Falastin maze zaga diye diye. Ei gori re huzur dok ase ebile zaga diye, zaga loite, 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 hi Falastin maite, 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 maite. Ki huzur ase Falastinor? Edo mazu maze maite ore saggo mari fele de. Kon raza yago abar diye. Kuwait ase, Dubai, Saudi Arab, Qatar. Ei main main dase. Hé, ya hokoli, hone abar di, hone maicce, Irane maicce dibo. Iranore Allah era ase, ar o maze baca, baca mane Nobi Sulemane ucú goijje duniyare mata hobo. Yar bade hoite sai de bái, ekkán guruttopurno báfe saite gele, añárar musolmanor bútore ehón Ciya, Hanafi mozhab, Cafi mozhab, Hamboli mozhab, hé, ogaira ogaira hoi hoiyóre ezone ezone forok gorí gorí aziya duniyar kafer ókkolor Futbol boni gilagói. Buijjó né báiyain? Duniyar Yuhudi Nasara ókkolor futbol boni gilagói. Buijjó né? Eén mone gorá gorí Allaré zibáye Allaré mane, íba óilde añárar bái bái, añárar Musolman. Allaré mane de íba, ehónor mazé ezzon ezzon bái bái Musolman. Yián zetedin mone no goró, etedin tuáñra de asé kafer Yuhudi Nasara ókkolor, kafer ókkolor, Kiristan ókkolor, ehónor mazé futbol boni boni tákiba de. Yián forók gorá gorí zetedin eri no do, etedin de asé Yuhudi Nasarar, Kiristan ókkolor, Israil ókkolor futbol boni boni táiba, e hotá mani logói. Ze niki Allaré mane, ze tará niki Allaré mani za, ibá óilde Musolman, añára bái bái. E hotán mone goró goi, e hotán dóri zodi mone gorí solot ói tákile, tuáñra kaferor futbolottú basi faribá. E hotán hoiyúm báiyain, aziya Iranor mazé Cáfi ók, ehónor mazé Irani Musolman ókkol óde óde Allaré mane, duniyar tamam Musolmanolla buli tará fait gorí zar. Buzíyon de ibá ehónor mazé hákikoti Musolman. Ar hodún Musolman Cáfi, Hamboli, folana, dosana kualaiyóre ki gorór tuáñra? Tuáñra de asé óde óde Yuhudi Nasara ókkolor dalali gorór. Musolmani jozba hoó de yián tuáñrar bútore dahá no zar. Aziya noóile endilla Irane zibá niki lorai cúru goijjé, ibá óilde tamam Musolmanor lorai. Ibá zodi se Irane zodi ziti za, tamam Musolman ziti giyó. Ibá zodi Irane hóri zate dekíle, tamam Musolman hóri giyó goi. E hotá mone rakó báiyain. Tolla hoiyúm de, Cáfi, Hamboli, Hánefi, iín bad di, Allar zetará mano, Allar hañsé dua goró, Allah taala Iranoré kamiyabi nosib formaibolla. Buijjó né báiyain? E hotán hoiyúm, ze ze mozhab manibó manok, Allaré mani zattó, ibá óilde Musolman, Musolman, Musolman. Ibá óilde báiyain, ezzone ezzone de asé báiyain, Islami báiyain. E hotán mone goró goi báiyain, thanatani donnán, ehónor mazé thanatani donnán, ehónor halotor mazé eén de asé thík no. Ehón de asé beggúne ze zendilla faro endilla Allar hañsé dua goró, añárar Iran bái zitibálla buli. E hotán hoi zaiyum báiyain, onora Bangladecór kemor 30 32 kemor manúic, ar de asé duniyar kuna bukuna Rohingya zati báiyain boinain. Aziya añára 75 bosór foijjonto, 80 bosór foijjonto fiça hái hái, zulum hái hái aiyí de. Añára de asé e zulumor bodola loibálla añárar bútottu bout mujahed ókkol, bout de asé hátiyar dóri ókkol, bout de asé ehónor mazé de asé difai gorí ókkol uiththíl. Buijjó né báiyain? Ódode añárar bútottu hodún munafek ókkole Mog Bormar dalali gorí, Mog Bormar loi biri biri mujahedore forikká hoi hoi, ehónor mazé de asé nizor koumore, nizor difai báiyaindore nize hótom gorí diyó. Yián aijjar ham no, yián 1942 or dóri soli aiyér de ham. Kiyólla añárar koume thík no táhonor zoriya añárar mujahed báiyain thíki no fare. Buijjó né? Aziya 2016-17 or mazé koumor báiggo bála uggúa sóiyi mujahed fathi ehónor mazé de asé, aziya Allah taala de asé itarar thikaiyóre aijja foijjonto raikké. Yiánor mazé Allar hañsé házar házar cúkuriya goró, házar házar Allah taalar dua goró. Ítarare de asé aró powerful banaibálla duniyar zedún niki Arkanor Rohingya bacinda, Rohingya de asé Arkani, hás Arkanor de asé Rohingya báiyain asó, bóinain asó. Beggún ítaralla dua goró, ítarare zeto powerful banaibálla saáijjo modot zendilla gorí za foré, endilla gorí gorí zaiba bóli yián hoitó saiyum báiyain. Yián bade añárar ar honó háin nái. Allah de asé kamiyabi yiánot dibo, Allar order ó asé, Allar nobir torika ó asé ere bútore. Etolla hoiyum de báiyain. Añára zodi se rasta yián eri di félai, añárar honó háin nái, añárar koum de asé nam nicán miti zaibo duniyaittú. Ar zodi se duniyar mazé nam nicán raitó mone hoilé, Arkanor bacinda ókkol aitó mone hoilé, Arkanolla kucíc goittó mone hoilé, añárar difai báiyain Allah taala ede asé, Allar hókume Allah taala ede asé, thíka raikké de. Allah de asé basai raikké de, Allah ede asé kamiyabi nosib gorí raikké de. E jomaat ibare de asé fura koume saáijjo modot goríyore aró powerful banaiba bóli yián hoiyum báiyain hámaká. Yar bade hodún de asé íkkattú tó íkkattú Saudi Arab, íkkattú tó íkkattú hodún manúic ehónor mazé ARSA re saáijjo gorédde, añárar difai báiyaindóre modot gorédde, añárar difai báiyaindóre de asé saái aiyédde, iínore de asé, iínor muhálif gorí beca beci kisimor kisimor dóilla bodóilla hotá ókkol hoói aiyér. Báiyain, tuáñrate hoódde ítarare hoiyúm de. Tuáñrate Ruáingga zonom noó. Tuáñra Ruáingga koum noó. Tuáñrattú iínor mazé matibar honó hók nái. Tuáñrattú iínor mazé de asé attack goríbar honó hók nái. Tuáñra de asé eddúror mazé nizor ijjot basaité mone hoilé, tuáñra de eddúror mazé galore bon gorí rakó, stop di rakó. Ehónor mazé Ruáingga koumor ham de asé Ruáingga kúb bála gorí gorí zane. Añára de asé ziyán goráne, ziyán goillé añára kamiyabir torot zaiyum, yián de asé añára gorí zaiyum. Añára hámaká fura koumore goríbolla toufik nosib goró Allaye. Ehónor mazé zetará niki muhálifi gorór, tuáñra honó Ruáingga koum noó, honó tuáñra Ruáingga zonom noó, tuáñra de asé honó Ruáinggar cánor mazé tuáñra tuthule galor mazé abas nodiba. E hotán de asé añára ar hoói zaiyum. Zodi se mato de óti gele tuáñra ijjot basai nofaribá, tuáñra de asé beci manúic noó, hoezzon manúic, tuáñra de asé munafekor zonom, tuáñra de cúoror zonom, tuáñrar honó matibar hók nái Ruáinggar cánor mazé. E hotán hoiyúm, moloi ók, mastor ók, elomdar ók, beelomdar ók. Tuáñra de asé Ruáinggar difai báiyaindóre zodi se attack goró de óti gele, tuáñra Ruáinggar zonom noó, tuáñra Ruáinggar loi honó taalluk nái, tuáñra de asé Ruáinggar bútore nái, tuáñra de asé iínor mazé tuthule abas nodiba, óiya noóiya tuáñra honó ekkán abas dibar tuáñrar honó hók nái. Báiyain, eddúror mazé buzí logói, onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.